Maupay nga aga hayo nga tanan, maupay nga patron hayo. Dini aton may naton ginatawag nga mistiso ano? Mixture in Chinese ngan Pilipino. Amo ni Father ano ni Boy Boy ano? Iton iba ano ni half German, half Filipino ano? Balitaw dito Latin America may niraging tatawag nga mulato. Ngan mixture ini in Spanish ngan black. Ngan amo ini ni San Martin de Porres. No? Aniya tatay, Espanyol, ngan aniya nanay, black. Ngan asya liwat ini an posible nga rason kung kay ano nga San Martin de Porres, waray anay kakarawat nga usang nga full-fledged nga reliyoso. Ngan waray ka-ordinary nga padik. May naging tatawag nga purity of blood, limpieza di sangre, no? Purity of blood. Konsepto ini didahan 15th century ha Espanya nga diin ang mga Hudiyo ang mga Muslim naging Kristiyano. Ngan ang iba nadirihirang may mixture nga sugad din no? Sanglit nagkamay ada yung sugad hini nga movement or pagtanaw nga magkamay ada purity of blood. Ngan amo liwat ini an nahinabo nga dahan pagin reliyoso ngan pagin padel. Ngan haros kadak-an nga mga Espanyol nga mga religious orders wari kinakarawat nga mga natives. Ngan amo liwat ini nga dinhi Pilipinas han tulo ka centuries han Kristyanismo din na Pilipinas, waray mga Pilipino nga padi. No? And only later on, didahan early 19th century, nga diin ang mga religious din na Pilipinas, may nakinarawat ng mga natives. Ang gintatawag na purity of blood. Pero may da na mga native nga mga kapadian pero diri ra mga religious no. Sanglit diri makaurusa nga amo ini anay nabo kan Martin de Porres. Sinakubiya nga usang parabolik, usang helper. Nga later on ginkarawat hiya nga lay brother. Ngan gintagan niya yung pinakahabubo nga trabahon. Pagtrabaho ngan paglinis han mga CR, han iraman lap usay niyan pag mga CR, han mga religious orders. Ngan kulawi naton hadto nga panahon an mga CR diri sugad yan ang maupay, no? Hadto nga panahon iba ka upay an mga CR hadto. Diri pa to gintatawag siguro nga comfort room kay diri ka pa comfortable, no? Ngan ginbuhat ini ni San Martin de Porres hinreliyoso na kasing-kasing, no? Pero na-promote niya. Kay ano, may da niya expertise in pagkamayada in paramedical care. Nga nakuha ini niya, tika nga niya nanay. An hiunong hin mga herbal medicine. Ngan ginamit niya ini hin pag-ataman nga dan iya komunidad, nga dan iya religious community, ngan amo liwat ini an iya naging apostolate nga dan mga tao, mga pubri nga mga tao dida halimo 5 pero ini nga iya pag-ataman nga daan mga tao nga mga kablas dida han iya kalugaringon bungtong ang syudad, diri ini kinarawatin maupay, bisan han iya mga superiors. Usa ka beses, ginreprimand niya, han iya superior, tungod han pagbayulit niya han monastic rule, ngan paggamit han mga karikuhan, han ira mga gamit, han ira mga resources, nga dahan iya pag-ataman nga mga tao. Ngan ano ang baton ni San Martin de Porres, sinaring hiya, forgive my mistake. Father Superior.
Please be kind enough and instruct me. I did not know that the rule of obedience took precedence over the rule of charity. You know? Pasaylo ako no ako, nakunahuna, nga mas importante ngayon iton pagbulig kontra iton pagin obedient. No? Siguro nabago ano nahuna ang iya superior. Sanglit, igin padayon ang pag-ataman ni San Martin de Porres, labinahan mga ano ini, hadto nga panahon may dapa mga slaves. Gan siguro nakikita niya nga an iya ikasi black, mga surugoon, mga slaves, di nila sugad yan nga mga surugoon. Hadto nga panahon ura-urang kahibubo, han pagkilala, han mga surugoon, mga uripon, no? Ira kalugaringon, mga gamit, pwede pagkastiguhon, pwede nga tanan dira pagbuhaton. Pero bisan ang simbahan nga magiging guilty liwat hindi nga ano ini pag-abuyon, hindi nga practice, may mga nakontra hinihiya, no? May da usa nga ano ini usa nga Dominican nga padi nga hi Bartolome de las Casas nga iya gin ano ini iya gin dependeran ang katungod han kada usa labi na mga natives, labi na ang pagkontra ng pag-denounce ang slave trade. Diri makatao ng mga Kristiyano nga buruhaton. San Martin de Porres diri laliwat nag-ataman han mga slaves. Han iya mga kababayan. Kundi nag-ataman liwat iya bisan han mga hayop. Nasa ring itong susumaton nga hiyala ang nakakapahimo nga diin ang kaayaman ang mga misay kaupod han mga ano yun han mga yatot nangangaon din usala nga plato nga diri nagaaraway. Siguro tungudan iya pagkasantos bisan ini nga sugad nga mga klase mga hayop diri nagaaraway. Ngan usa ka beses may da usa nga kamembro niya religious community nga naobserbaran ni San Martin de Porres naghihimo permihin penance nga nipapausahiya kay Santos man ni Martin de Porres kay ano nga naghihimo pa yan mga penitensya ngan ginpakianan hiya kay ano nga nagbubuhat kay penitensya bugto nga Martin ngan anon baton ni San Martin siniring hiya for slavery for all injustice in Christian society. No? Makikita naton nga nakada ang kasing-kasing ngan buhat ang pag-atama ni San Martin nga mga slaves nga mga injustisya dida hin Kristiyano nga katilingban. Ano? Ura-urahin ka diri magbagay. Kristiyano ka pero natuod ka hin pagkamayada o ripon ngan diri pagbuhat in isakto matun imo mga tao. San Martin de Porres nahimo nga santo didahan 1962 nga ginhimo yan ni ang santo ni Pope John Paul XXIII ngan patrono hiya nga da hiton pagtrabaho hiton social justice, no? Kay nakada hayya kasing-kasing ano nahuna ang pag-ataman pagkontra ni justisya diniha kalibutan labi na gudi unong han slavery. Nga daya na hakamatuuran itong sugad nga racial discrimination nagpapadayon. Ano? Bisan mismo hikita may dat naton ni panhunahuna ngan panlantaw iton racial discrimination. Kung masaling kita ano iton mahusay, ano iton gwapo, masaling kita iton mabusag. Ano? Diri ka nga mabusag, diri ka mahusay ngan gwapo. Sanglit anot na hinanabo, nagre-reko hibeki belo. Ano? Tungod kay asya ini nga aton panlandaw, iton mahusay la, iton gwapo ngan mga busag. Ano? Diri kita nato iton tall, dark, and never mind. Ano?
Sanglit, mga kabugtuan, bisan itong iray tinatawag nga Black Lives Matter, danay nasusubrahan. Kay para haira, hira nala itong importante itong nga tanan nga kulor. Hira liwat, nagkakamay ada racial discrimination nga tug iba nga mga kulor. No? May dakunay basahan nga poem, paborito ko niya nga paragsurat, Shel Silverstein. Masayon ini basahon kay iya mga poem, may mga drawing. Ano? Pambata ini nga mga kinsusurat niya, pero iton mensahe para iton kalagsan. Nasa rin iton anini. Itiya poem, iton title, No Difference. Small but a peanut, big as a giant, we're all the same size when we turn off the light. Rich as a sultan, poor as a mite, we're all worth the same when we turn off the light. Red, black, or orange, yellow, or white, we all look the same when we turn off the light. So maybe the way to make everything right is for God to just reach out and turn off the light. Siguro angay naton parungon, ano? Ngan itong pag-ampo ni San Francisco para itong kapawa o kalinaw, o sa liwat ini nga mensahe nga kinahanglan naton paraon itong iba. Nasa rin San Francisco, kunada itong kasina, dadun mo ang paghigugma. Kunadan kasamok, pasaylo. Kunadan pagturaw, paglaom. Kunadan kasisidman, kapawa. Kunadaan kasubok, kalibay. Kinahanglan paraon naton, itong adi aton kasing-kasing, labi na mga negatibo nga aton inaabat. Ngan punon naton, itong kapawa ni Kristo. San Martin de Porres, ikampo mo kami.